Część druga. Wyścig szczurów. Motto. Jeżeli ci pan nie zbuduje domu, próżno składają ci cegły mularze. Jeśli nie broni miasta od pogromu, próżno czuwają pod szyldwachach straże. Juliusz Słowacki. Mojego domu ściany kruche i ciągle jeszcze czuć za duchem po tych, co w dusznej atmosferze, po latach, po naiwnej wierze, po krwi i ranach, po chorobie, szukają, jakby pomóc sobie, jakby zrzucić dawne twarze przed ludźmi, Bogiem i ołtarzem, nim się obróci koło zdarzeń i nim historia palcem wskaże, kto był jej wierny, a kto z marzeń narodu, co był zniewolony, drwił, okradając go z korony, nadziei, wiary i miłości, kto bez skrupułów i litości z tego, co rosło z krwi i potu, uczynił ciasną pętlę splotu i ją zarzucił nam na szyję, słuchając, czy w nas serce bije i czy nam jeszcze dziś się marzy Polska bez kłamców i kramarzy, co handlowali naszym losem, wołając gromkim, twardym głosem, że im powierzył naród władzę. A oni w imię demokracji, w imię większości, w imię racji stanowią dzisiaj swoje prawa i że to nie jest moja sprawa, by ich pouczać przed narodem, że oni mają jego zgodę na wspólny marsz do Europy. Mojego domu ściany kruche i ciągle jeszcze czuć za duchem po tych, co teraz jak na balu, przebrani w modny kostium żalu, biją się w piersi, lecz nie swoje i zasłaniając się pokojem próbują wmówić nam, że oni musieli także to czerwoni, pisali za nich życiorysy, że te pęknięcia oraz rysy na ich portretach to struktura, że nowych czasów to struktura, eukumeniczny model brata, który otwiera się dla świata w symbolach, milenijnych datach i że historia im po piętach chodzi w roli konfidenta, że dla nich Polska to rzecz święta i to nie oni groźnym jadem sączyli w polskie serca zdradę. A ja tak myślę, Panie Boże, że jeśli nawet głowę złożę z wbitym zdradziecko w plecy nożem, to przecież Ty zostaniesz z nami na polskim krzyżu i nie sami będziemy nieść ten wyrok losu, że wiara to jest taki sposób, który pozwala wierzyć w cuda, że nam się w końcu kiedyś uda odwalić kłamstwa wielki kamień i że się spełni zmartwychwstanie. Ale nim cud ten się dokona, nim spadnie z oczu nam zasłona i nim sumienie nas pokona, Ty jad wszczepiony w serca zamień w biało-czerwony wielki kamień, co z naszych serc upadnie winą. Mojego domu ściany kruche i ciągle jeszcze czuć za duchem po tych, co rośli w cieniu murów, w drapieżne, dzikie stada szczurów i dziś na czele szczurzej hordy podnoszą pokrwawione mordy z kanałów kłamstwa, z piwnic mroku i ciągle przyspieszając kroku próbują dopaść swej ofiary, a my z gasnącą świecą wiary, co na przeciągu wciąż się chwieje, patrzymy w nasze dawne dzieje i drżąc o jutro swego domu, czekamy, Panie, Twego gromu, co wreszcie wstrzyma wyścig szczurzy, a my po przejściu Twojej burzy będziemy, Panie, znów jak u siebie i zobaczymy, że na niebie znów wielobarwna tęcza stanie tam, gdzie był kłamstwa ciężki kamień. Mojego domu ściany kruche i ciągle jeszcze czuć za duchem. Otwieram okna więc z nadzieją, wiatry wolności niech przewieją każdego kąta mrok zdradliwy, by wreszcie sędzia sprawiedliwy mógł wydać wyrok w polskiej sprawie i by na oskarżonych ławie zasiedli ci, co ją zgwałcili i dziś się pchają na ołtarze, którzy próbują z naszych marzeń zrobić swój strój karnawałowy i upleść wieniec laurowy, co ma zastąpić wór pokutny i kaptur kata. Jakże smutny. Mojego domu ściany kruche
i ciągle jeszcze czuć za duchem, więc sypię wapno, by w fetorze już więcej nie żyć, mój Boże, aby posprzątać w naszym domu i aby pozbyć się zarazy. Część trzecia. Co nam zdrady? Motto. Co nam zdrady? Jest u nas kolumna w Warszawie, na której usiadają podróżne żurawie. Juliusz Słowacki. Uspokojenie. Co nam zdrady? Jest u nas kolumna w Warszawie, ale nie pamiętamy, jakiej ona służy sprawie. Hałas taki pod zamkiem, że jedynie wrony siadają i paskudzą, strzepując ogony na naszą rzeczywistość. Czasem rozżalony przemknie okulach jakiś patriota, ale go nie dopuszczą pod żelazne wrota, bo zamknięte na kłamstwa ciężki skobel bramy, gdzie tępy mundurowy z pogardą patrzy dziś na plac zamkowy, bo marzy mu się plaża gdzieś nad ciepłym morzem, nad które jadą zdrajcy tym dopustem Bożym, że tu ich jeszcze straszą Bogiem i honorem, jakimiś symbolami i pokutnym worem, historią, co splątana miała zawsze dzieje i dziś pląta przywódcom zbudzone nadzieje, a oni są dla świata już obywatele demokratyczne i szczytne, prezentując cele, i świat to uszanuje. Taka to jest pora, bo tak mu jest wygodniej na światowych forach dyplomatycznie rozmawiać z domniemanym zdrajcą, ale tak nazywanym tylko tu nad Wisłą, gdzie chorobliwe fobie nosi wiatr ze wschodu i dzwoni łańcuchami na nogach narodu. Co nam zdrady? Jest u nas kolumna w Warszawie, lecz teraz nie wiadomo, jakiej ona służy sprawie, bo to już w niepamięci są u nas żurawie, co siadałyby spocząć zmęczone powrotem, bo zdrajcy samolotem w ciepłe kraje latają, a tam zabytki starsze i kolumn tak wiele, że ta warszawska skromna, drodzy przyjaciele, nie wzrusza już nikogo, kto światowym się oddał podróżom i drogom. Wracają więc owiani kadzidłem zachodu, by plunąć pogardliwie pod nogi narodu, co zapomniał, że zdrajcom wzburzone ulice stawiały nie pomniki, ale szubienice. Co nam zdrady? Juliuszu, romantyczne wizje w historii zdepczą później pancerne dywizje, co pójdą po zagonach naszych bez litości, i dlatego w mym sercu nieuspokojenie, ale myśli tak ciężkie jako te kamienie, co spadają z wysoka jako na ścierwo sępy, powodując w mym sercu żali ból tak tępy, że nie potrafię myśleć dzisiaj bez rozpaczy. To hańba, której naród, jeśli nie zobaczy i nie zmyje jej z siebie, to i Bóg go jak kiedyś opuści w potrzebie i na żadnym się nigdy nie pokaże niebie, bośmy cudu nie warci. Wybacz, Panie Boże, że zwątpienie szeroko, jak wzburzone morze, zalewa we mnie wszystko, co było nadzieją, że się we mnie w posadach ściany domu chwieją, w którym zdrajca zagasił święty ogień wiary. A myśmy uwierzyli w kłamliwe dolary i zdrajców obietnice i głupie przebranie. Wybacz, Panie Boże, to ten chłód z gułagów tak mi serce chłodzi, że mi dreszcz niczym żołda gdzieś po plecach chodzi, że mi brzozy Katynia rosną w sercu głuchym, że się tłuką po nocach moich przodków duchy, a ja nie umiem zasnąć snem sprawiedliwego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wybacz, Panie Boże, wyszarpuje tę drzazgę, co gnije w honorze i co pręgą czerwoną nasze ciało orze, a myśmy coraz słabsi, uwikłani w spory, gdy tymczasem czerwone łapy polskiej zmory trzymają nas za gardło. Bądź zatem łaskawy i pomóż nam odnaleźć kolumnę Warszawy, co będzie w naszym sercu strzegła polskiej sprawy, i w Rzymie nie będziemy stać z rumieńcem wstydu. A Tobie, Juliuszu, coś z proroczych zwidów przywołał nam papieża, mówię, że niespokojnie serce mi uderza i stoję przed Twą myślą w gniewnej metaforze i do Ciebie się zwracam, dobry, wielki Boże, byśmy wreszcie stanęli na swoich zagonach w blasku prawdy, co będzie w końcu wywyższona ponad przekleństwo, głupoty i zdrady.